Tassa siullermik Aasiannut nuunnissara pilersaarutigisimanngippara, aamma eqqarsaatigisimanngilara, aamma ajoqqammat tamanna aamma eqqarsaatiginikuunngilaat. Pilersaarutaanngitsunik maanga aallarnikuuvunga. Tassa ullaakkut unnuarsioratta isikkannermi unnukkut. Ullaakkut alianatupilerujussuaq Qullissani ingerlavugut Qaarusummi soraarta. Taava kimnereqarallarmat kimnerit allaffiata aneqquttaratsigu. Kimnerit allaffianinngaanniit kasuttortoq. Immaqa tallimaannguatsiarpugut taamaaqatigiilluta angerlarujoorluta alianaqimik. Taava kasuttorami tikkuartoq isequsittuni. Taannaqa tikkuasaqattaalerpugut. Taamaallunga kiana arlaata ilami tikkuariarmanga isequgaanga taqqamunga assut tupallunga ataatagalu peqqissartoq Nuummi nalunagu. Tassami peqqissartoq puaminni. Tassa siornatigut eqqaareerpara qanoq ingerlasimanerpunga. Taava oqarpoq ima Amutsivik Aasianni ilinniartussarsiorsimasoq tamassi Qullissaniit. Taava inuusuttunnguaminngooq Amutsivimmi ilinniartussamik umiatsiaaliornermut piffissamik atorluaasinnaasumik perusummata. Taava uanga aperigaanga, sunaaffa tamakku arlaat toqqarsimavigit Qaarusummi uanga. Uanga nalusanni. Taava tassa akuersigama anaanannut ataatannullu apuuppara soorunami aamma taanna kimneri anaanama ornippaa. Taava tassa ajunngilaq akuerimmannga 1956-imi oktoberip 15-ianni tamaanga pivugut. Kammassivara aamma massakkut una toqoreerpoq, Ole Carlsen, tumarluuta ataatigut maani ilinniartunngorpugut. Imaat, juututoqqami ilaalluta tamaanga Aasiannut tikippugut oktoberip 15-ianni. Aammalu ukiut sisamangajaqqeqqinnaanni tassa marluulluni ineqatigiippugut Ineeraannguami Ilaarligiammimi. Taamanikkulli uatsinnut oqarsinnaavunga immaqa qatanngutigiittupajuk uatsinnut takorloortuartarluni. Assigiinngitsunik aamma atumaqartarnikuunnginnakku. Soorunami inuusunnitsinni. Uanga aajuna. Ole aajuna. Ole Carlsen tassa oqarnittuuvoq marluulluni taamanikkut ineqatigiillunillu pinikuuvoq. Tassa tamaanga pigatta Aasiannut ulloq taanna sulinngilagut soorunami ilisaritikkiartorpugut Amutsivimmi. Kisianni aqagukkut tassa suliartorpugut ullaakkut. Ippassaq aamma tikikkatta Amutsivik alakkarnikuugatsigu. Taava taamanikkut Amutsivimmut suliartoratta ilisimatinneqarpugut tassa tallimat soraarutta arfineq-marlunut teknisk skolemi atuariartussaagut tassa qulit tungaanut taamanikkut teknisk skoleqartoq ingerlagallarmat. Tassa taamanikkut ukiut sisamat taanna atorparput. Ullut tamaasa suligutta taava arfineq-marlunut aamma teknisk skolemut atuariartussaagut unnukkut. Tassa ilinniarnitsinnut atatillugu. Tassa taamanikkut tamaanga pigatta kalaaliinnaat takusinnaavugut sulisorigaat Amutsiviup. Taavalu kisiat qallunaartaralugu Russeq allaffimmi pisortaasoq natsiarsornermik taasarpaat, kisianni russiavoq, uagut natsiaannermut taajoratsigu qanoq, immaqa qanoq ateqarsimanera ilisimalluanngilaq. Taamani tamaanga pigatta tassa soorunami aamma akulerunniarpugut takanani inuusuttut, taamaaqqatigut Amutsivimmi suleqatigiinnut tikikkatsigit nuanneqaaq. Aammalu taamanikkut malugalugu Amutsivimmi sulisut imminnut assorujussuaq ataqatigiittut qiimallutillu assut nuannersumik sulisut taava akuleruffigaagut. Taamanikkut Edvard Johansen Amutsigimik sannavittaani tassani ittuuvoq utoqqaq taanna ilinniarfigilluaqaarpoq aamma taamanikkut. Taava taamanikkut Amutsivik saffiorfillu imminnut ataasaannartuupput taamanikkullu aamma maskiinap aapaatarani Niels Olsen aamma taamanikkut taanna ittorivaat saffiorfittaani. Taamanikkut tamaanga pigatta kalaallit, tassa kalaallit arlalippassuugamik sulisut, tamaanga pivugut pujortuleeqqiorneq tassa aallarteruttorsimagaat. Taavalu taamanikkut tamaanga peqqaaratta pujortuleeqqiorneq suliinnarnertut siullermik ingerlasoq. Kisianni suli ilinniartuunisugut, ilinniartuunerput ingerlangaatsiareersoq immaqa ukiup aappassaani pigunarpoq. Pingajussaanngitsuuneq aallartinnerpoq. Taava pujortuleeqqiorneq aallartippoq akkordimik ingerlaneqassasoq. Akkordiinnavimmik. Tassa 22 fodiminngaanniit makku umiatsiaat 12 fodi angullugu taamanikkut sanaartorpaat. Taavalu imatut akkorderneq aallarteqqaarpoq soorlu inersimasoq sanasoq ilinniartorlu. Tassa taakkua kisimik taanna suliarissagaat. Soorunami akissaa aalajangersimavoq qanoq akeqassasoq. Taavalu sanasup inersimasup oorisianinngaanniit 1 krone peertarpoq. 1 krone peertarpoq taava umiatsiaaliorneq naammassippat, pujortuleeraliorneq naammassippat, taanna 1 krone piiarnikoq ilanngullugu akeq aalajangersimasuminngaanniit taakkua aningaasat sinneruttut ipissarsiarisarpagut. Uagut ilinniartut tassa 1 krone 25 taamanikkut pisarparput timimut. Aamma una nuannaralugu eqqaalaarsinnaavara, tassa tamaanga pigatta qanoq oqisiaqarnissarput nalugatsigu. Uanga Qaarusummi suligama Qullissani assut aningaasarsiarissaarama. Taava tamaanga pigatta oqisiassarput nalugatsigu. Taava aqagukkut Hans Eeqqap Olsenip isequngaatigut Uulilu. Isertugullu atsioquaa imaat atsiugassarput 8 kroner. Soorlu marluk pilerpaatigut tassa sapaatip akunneranut aningaasarsiassarsi taamatut ullormut sapaatip akunneranut 8 kroner. Immaqa aatsaat taama qiasunnguallernertigigaluarpoq. Kisianni tassa allatut ajornartumik atorparput. Taava ukiut marlunngoratsigit 10 kroner, qaffattupalaarlugu 10 kroninngorlugu. Tassa taanna ukiut taakkuani taamaalillunga aningaasarsiarput. Ilinniartuutit naammassinissaat tungaanut. Tassa aamma nuannaralugu eqqaalaarsinnaavara anaanakkut uanga pajuttuaannaraminnga allatut ajornartumik oorinnguamik ila pajuttuarpaannga. Tamakkua pakkat qaatigut. Ansera pilerpara taamaattumik allatsitsiniarlunga ima tassa juullileraanganuna atisartaartortittaratsigu læreringammimillugu tamatta. Assiu nuannersumik. Taava upernassariartorneranut Ansera pilerpara qanoq ippa akilersugassannik allatsitsisinnaavunga, aa ilaana allatsitsiniarit. Taava taamanikkummi aamma soorunami aamma pakka taamanikkut naleqalaartorujuugami. Taava pilerpara tikereermat Anseeqqap tigugamiuk. Taava aaqqummagu aavara allaffimmut. Taava oqaleriallarami ima Lormi Birgimit sapaatip akunnerani aningaasarsiavit kisianni affaa piiarlugu 4 kroniinnanngorpoq. 4 koruuniinnaqalerpunga sapaatip akunnerani. Naamik, tassa ingerlalaaraluarlungalu naamik ajornaqaaq anaanakkut. Aamma anaanakkunni pikkutipajaraluarama uku pajuttuaannarmaannga aamma qaavatigut taanna qinnutiginissaa naamik allatut ajornartigut tassa. 4 kroner taanna angummassinnaanngimmat sapaatip akunnerup pisortagara. Anaanakkut qujanartumik taassuma sinnera akilerpaat. Tassa pakkataarneq taamanikkut misinnartupilorujussuuvoq 4 kroner-iinnaqalerama sapaatip akunnera. Aaron Nielsenip tassa taassuma annerusumik makkunannga ilinniartippaanga ilagiuartuugaminga. Tassa aajuna pujortuleeraliorluta aallartipparput nappartorlugu makku aamanna kigartorparput amissaatiginissaa. Taava aana Aaron Nielsenip aajuna uanga tassa ilinniartuullunga tamaani Amutsiimmi. Taamanikkut Amutsiimmi tassa suligatta atortorussaaruteqarpianngitsumik oqorutta ajunnginneruvoq. Tassa tamakkuninnga immikkut qamutinillu assigiinngitsunik oqimaatsulerisutini soqanngilaq. Taava pujortuleeqqat sanissagutta oqimaatsunik tassa allaanersamik piloriarlugu tassa uniaqqattarpagut sanniimmut tamakkua pujortuleeraliassagut. Tassa pujortuleeqqat aamakku nutaat annikkaangatsigit allatut ajornartumik ilaanni inuppaalussuulluta inissaanut inissinniartarpagut. Soorlu uani takuneqarsinnaavoq aana pujortuleerannguaq nutaaq annittoq naammassisimalluni inuppaalussuit tigullugu inissikkiartorpaat. Inuiuttut sulliviat maani aallartittussanngormat 1984-imi pisussaq januaarip aallaqqaataaninngaanniit. Taava Amutsiimmi 56-imi taava 84-imi qinnuteqarpunga, qinnuteqartunik taava kingullersaallunga qinnuteqarpunga allagaqalaarlunga ima Inuit sulliviata ittussaattut qinnuteqarlugu. Tassa taamanikkut aamma tiguneqarpunga. Taannalu aamma ingerlalluarnikuusorujussuusoq oqaatigisinnaavara massakkumut allaat inuusuttut tassani suleqatigisimasakka assigiinngitsunut suliffinnut taanna aqqutigalugu ilinniartuuartiga massakkut maani peqataammata. Nuannerpoq taanna. Aajuku umiaraliortut tappuani ilai. Aajuku tassa taakku umiaqqiortut ilai peqanngillat. Umiaq tassani sisamat saaneqarput ataatsikkut. Tassa 85-imi januaarip aallaqqaataaninngaanniit tassa taanna Inuit sulliviat piorsalerparput sannaveqarnata sumi tamaani ineqarluta oqorutta ajunnginneruvoq. Taamani aallarteqqaarpunga inuusussutsit taamanikkut aallartippakka. Tassa aallartippoq taamani 84-imi taava assigiinngitsunik sulliveqartarsimavugut nooqattaarta pigatta sannaveqarpiarata. Tassa taamanikkut aallartinniaqaraatsi imaakkaluarpoq suarsunni nivattuuni aqqusinermi suarsukujunnik sulinermut tamakkununngakujuk taakku inuusuttut sulisinneqassasut ila oqoruma nakernanngitsunut. Tamanna pilersaarutigigaa aqqusinermi nivani suarsunni ikiuunera assigiinngitsuni. Uanga taanna erngorlugu taamaattoqarniarnera paasiakku erngorlunga akerlilerpakka. Taamatut sulisinneqarsinngimmata nuannernerusumik sulisinneqartariaqarput siunissaminni taava suna sullivigissallugu immaqa imminnut aalajangiornerusinnaammata. Tassa taanna qujanartumik assortorneqanngitsumik taanna taamaalilluni aaqqippoq, suarsunni assigiinngitsuni sulinissaraluat. Taava tassa ingerlavoq taava tamatuma kingorna panna piareersarfik atornialermat tassani inuit sullivipput matuvoq uangalu tappuunga Ole Carlsenilu marluutta ilinniartitsisunngortinneqarpunga. Maani takussutissaqarpoq assigiinngitsunik imaat, illoqarfimmi Aasianni assut taanna inuit sulliviat atulernikuugaluarami qamusiornerit assigiinngitsunik soorlu iminneqartarnerit terrassiassat illunik ilaatigut ussissaaqqinnerit tassa tamakkua atuleraluarpagut akikitsunnguamik akilersillugu tamakkua assassornermut ilinniutiginiassammassuk. Tassa taanna qujanartumik ingerlanikuuvoq piareersarfeqalernissaata tungaanut. Uanga taanna takorloortarpara immaqa atuinnarsimasuut piareersarfillu atuinnarluni ajorsimassanngikkaluarpoq. Tassa inuit sulliviani suleqqaalaarluni piareersarfimmik pulaarsimasuuppata. Nammineq nalunngereerlugu sanasunngussinerluni imaluunniit allamut immiunut naleqqunnini nammineq aalajangerlugu piareersarfimmik isertarsimassagaluarmata. Tassa uanga taanna sooq pinerpoq taanna uggorisarpara. Aajuna umiaaraq naammassilluni, umiaqqat uku marluk. Tassa inussaasa naammassillugit, ineriigaat taamaallaat issoralernissaa uani. Amigaataavoq una issoralersoorsimavoq. Tassa amiinnarianngorlugu taanna umiaaraq sanaavoq. Umiaaraq taava sanaajupput. Tappavani inuit sullivikkunik taanna kingullermik taakku sanavagut. Aamma uanga pingaartittorujussuugakku siornatigut oqarpunga piniarneq taavalu piniutit assut nuannarisaralugu immeeraalinninngaanniit. Taavalu tappikani inuit sulliviiniillunga taava Jørgen Schmidt Killermiuk iserpoq. Siullermik taanna eqqartulaassavara. Taava sulliveqarfinni ikiorserneqarnissinni naatsorsuutigilaarsimagaluarlugu kisianni ikiorserneqarani umiaq qeqertannguamiittoq aserorternikoq quersuarmiittoq piorsarniarsariniarlugu ikiortissarsiortoq. Taava oqarfigaara ajunngilaq tassa uanga soqutigeqqissaarpara, arbejdsmarkedskontorimut oqaatigisinnarlutigu taava takanunga alakkartissavarput. Taava takanani quersuarmi takuarput tamarmik isasimavoq. Ilaatigut aasimapput qisuttai. Taavalu Jørgen Schmidt siullermik eqqaaqqaalaarusuppara Jørgen Schmidt akisoorsuarmik nassakkumut Aasiaat peqartippai. Soorlu umiamut tunngatillugu makkullu assigiinngitsut aamma juulup Aasianni nuliilu suli isumanerat ataatsimut isigalugu isumaqarpunga Aasianni qujutissarfigineqartorujussuugaluartoq. Kisianni aamma tamarmi peerpoq. Tassa takanani ilisserutsiarpunga masinitsimut, masinitsimut ilisserutsiarama ilagaanga pilattortorpagut taakku amigaatai. Taavalu naammassigatta tassa pilattortorlugu umiaq aallartippunga uanga umiami attaat iluamik takugama siornatigut takusimannginnama. Aallarteqqaaratta maama assut paatsoortarlugu umiaq aterpassuaqarami. Tassa oqarpugut siornatigut Jørgen Schmidtiugaluaq tassa qeqertannguami ilagisimallugu. Taamanikkullu saanissai aallartinnerat ingerlanerani oqaluttuutigitigalunga una assaannermini titartarpaa. Tupinnaqaaq inuup pikkorissusia, taamanikkut oqaluttuatigaluni uannut, tassami tunniuttussanngorlugu tamaasa atii ilanngussorlugit titartarnikuummagu. Tassa suliaraagut ilinniartut tappikani, sulisunnguit ilai ikiortigalugit tamaasa manissaqqissaarlugit nappartoriaannanngorlugu tunniupparput. Tassa tunniukkatsigu juulut ittoralugu kanani massakkut siulliuvigisaanni tamakku sanaluttarfik taamanikkut atorpiaginngikkallarmat. Taanna umiaq siulleq takinnaq nappartorneqarpoq makku Anata Olsenikkut taamanikkut aamma tassani peqataapput nappartornerani. Taanna umiaq siulleq amernik ameqarpoq massakkumullu takanna katersugaasiviup suli ataani pusigavoq ulitaalluni. Taanna umiaq siulleq piareermat tassa aasat marluk tulleriit Joruaraq satsinni ilali aappiullugu taanna orsortarparput. Kisianni aamma upernaaq manna aamma pinngitsoornagu aamma orsorneqartariaqarpoq. Pissusigalugu amiugiga paneriartornermini orsoq illersuutigissammagu. Uuliakkut atorsinnaannginnami kisianni orsoq. Tassa taanna pigisariaqarami pinngitsoornagu. Tassa taanna ajunngilaq. Taava umiaq qiterleq. Umiaq qiterleq tassani tappavani inuit sulliviani nappartorparput inuit arlaqalaarpugut. Aamma Tiilikkut, Anguteerujukkut aamma tappani Tiili pingaartumik aamma tappikani ilangaatigut nappartoratsigu. Tassa taanna aamma amerpoq tingerlaatissiamit. Taanna akunnaamiikkasoraara massakkut taanna umiaq qiterleq sanaarput. Taavalu kingulliit sanaarput, pavani piareersarfimmi sanavarput, Joorut satsinilu marluinnaalluta. Kisianni qilersugassaq annertoqimmat Hinnerik Interik Olseni aammalu Jensi Brandti taakkua umiamik qiterlermik qilersueqataapput, kingullermiillu aamma taakkua aamma qilersueqataapput, qujanaqisumik taakkua ikiortigalugit taanna umiaq tukiattut, taakku umiaq qilersorneqarput. Tassa taakkuninnga, taakku ikiortigalugit taama umiaq nappartorparput. Umiaq annertunngitsuaraannguaq taamaallaat skruinnguanik skrueqarput annikitsuinnarnik kisianni sinneri tamarluinniimmi qilersugaapput. Aamma pillunga atillugu umiaaqqiorneq aamma ingerlannikuuara unnukkut inersuarsinnut atuartitsinermut ilanngullugu ukiut marluk taanna ingerlapparput. Nuannersorujussuugaluarpoq kisianni tamatuma kingorna aningaasaqarpoq pisiulluni tamanna ingerlaneerunikuuvoq. Umiaaqqat tassa qularuaq missarpiaat taamanikkut ukiuni taakkuani unnukkut sananeqarput. Soorunami taakkuninnga sanasut namminneq pillugit. Siullermik imaakkami umiaraliorneq akeqannginnami, taava kingornatigut akeqartileraluaramikku, akeqartilermassuk inuit paasigamikku akeqalersoq, perusukkaluartaa perusukkunnaarnikuupput. Kingornatigullu aamma taanna akiliisarnissagaluaq peernikuulluni, kisiannili akissaarulluni taamatut ingerlatsinissamut. Tassa tamakku ilaat pigisat uggornaraluaramik sapinngisamik tammattaaliorneqartuartussaagaluaramik, ima tammattaaliorneqanngippata taava tamakkuninnga ilisimannittut peeruppata tassa nunguinnartussaapput tamakkua pigisagut.